kakai. Ko e meʻa naʻe tupu ai homau ngaahi ʻatamai. Aʻu mo ha ivi mei langi, tufa ki homau fonua ni. Fai homau fakanofonofo ʻi he pō ni, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi te tau hiva ai, ko e 380 e himi, 380, mou meʻa pē ʻi lalo, ko e moʻui ʻa e kakai, ko e fisiʻi ʻakau ʻa taha, mata hengihengi pē, kae mae, ʻo ka tuʻu ʻa e laʻā. He laʻā ni fakaʻafuʻafu, matangi, matangi naʻa ne faʻaki mai. Ngangana leva hono lau, mo mole hono fuʻu masani. ʻOku pehē pē ʻa e kakai, ka siʻi pē honau ngaahi taʻu, ʻo ʻikai ke sangi ia mo fakaʻofoʻofa fau. Ko honau ʻauha kuo pau, ʻenau moʻui ʻe taimi siʻi. Mole ʻi he ngaahi taʻu, te motu ʻi ha miniti. Ka te nau hā ʻamui pē, hā ʻo ngingila ange fau. Sili ai ʻenau lelei, lahi hono nāunau. Tuku ʻa mate ke ne haʻu, ke ʻave au ki hēvesi. Mae ʻakau mo mole lau, tuʻu pē ʻa e palōmesi. efiafi ni, ʻi he lotu kamata ʻo e ʻaho ʻo ʻAkesa Taukolo. ʻOku toʻo pē ia mei he 90 ngaahi Saame. 90 ngaahi Saame, ʻe kiʻi lau atu pē ngaahi veesi, konga kimuʻa ke aʻu ki he veesi ʻe tō ai e fakamamafa. 90 ʻa e ngaahi Saame ko e lotu ʻa Mōsese ko e tangata ʻo ʻElohimi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. He ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa? Pea ko e lahi ʻo e tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia. Ako mai ke mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho, ka mau utu ʻa e loto poto. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia Siliate kae ʻumaʻā Houʻeiki. Tapu foki kia Tupunga-Toa kae ʻumaʻā Molaleʻo, Taulepa, Talihau, kae ʻumaʻā Fale Matāpule. Tapu ki heni ki he pekia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ki he efiafi ni, ʻAkesa Taukolo. Tapu atu ki he fahu, ke fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he ngaahi fāmili. Fakatapu ki he faifekau ʻo e potungāue ni, kae ʻumaʻā e setuata, pea mo e siasi, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau lonu ʻi he ʻapi ko Lotofaleʻia ʻi he efiafi ni. Ko e tā kuonga peau, he ko e faʻē fitu. Toutou noa ai e falalautoa. Pea ʻoku fisitoto ai e taulanga puha Talifusi, kae ʻumaʻā e taulanga Manukau. ʻAi taulanga ʻa e ʻapi ko Lotofaleʻia ʻi he ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e faʻē ko eni. Ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e folofola eni ʻoku ou lau atu pea ʻoku ou fiefia pē ke u toʻo ʻa e veesi 12 ke fai pē ha kiʻi fakamamafa nounou maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Veesi 12, ʻoku pehē hono fakalea: Ako mai ke mau lava ʻo fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu ʻa e loto poto. Ako mai ke mau fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu ʻa e loto poto. Ka ko e kaveinga ʻoku ou fakaʻamu ke pukepuke pe fakamāpopo ʻaki ʻa e kiʻi vahevahe nounou te u fai ʻi he efiafi ni ʻoku pehē: Tā e lango kei mamaʻo. Tā e lango kei mamaʻo. Ko e lea Tonga pē eni pea ʻoku ou tui ko e lea ko eni ʻoku maheni ʻaupito ia mei he kakai ʻo e ʻotu motu. Ko e taha ia e mataʻikoloa ka maʻu ʻe ha taha ʻi motu, ka ne maʻu ha kiʻi vaka. Pea ka ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu ha kiʻi vaka, fakamolemole atu pē kia Fisiniu mo e kau tangata ko ia ʻo ngātai, ka ʻoku kiʻi lavelave ʻa e tafaʻaki ko eni ʻo ʻōseni. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻi ai haʻane kiʻi vaka ʻi motu, ko e koloa mahuʻinga ia. Hangē ia he meʻalele foʻou ʻoku maʻu he kuonga ni. Ngaahi fuʻu meʻalele ko ē ʻoku vaka ʻofoʻofa taha. Pea naʻe tokanga ʻa e tokotaha ko ia, ʻa e kakai ko ia ʻo motu ʻoku ʻi ai ʻenau fanga kiʻi vaka, ʻo nau langa leva ʻi he matātahi pē ʻa e kiʻi fale, koeʻuhi ke nofo ai e kiʻi vaka. Ka ʻoku ui e fale ko ia ko e ala folau. Langa pē ia he mata ʻoneʻone. Pea ko e tangata kotoa pē ʻoku ʻi ai hono kiʻi vaka, ʻoku tau pē ʻa e kiʻi vaka ʻoku feʻunga mai ki he hala folau. Pea toki ʻilonga ai ʻa e tangata fakapotopoto. Ko e tangata fakapotopoto, ʻoku ne hanga leva ʻo tā mai e lanu ʻo laku pē ia he hala folau. Koeʻuhi ko e ʻaho ko ē ʻe tō mai ai ʻa e matangi, pea mo e afā, pea mo ha ngaahi haʻahaʻa natula, kuo ala hake pē ʻo toʻo e lango ʻo hola takiʻi mai e vaka ki he hala folau. Pea ko e fakaʻilonga ia e kakai ʻoku nau teuteu ki he ʻaho faingataʻa mo e ʻaho e tuʻutāmaki, ke hola takiʻi mai ki ai ʻenau koloa mahuʻinga. ʻOku mālie foki ʻa ʻetau fanongo ki he Saame ko eni. Ko e Saame ʻa e tangata ko Mōsese. Pea ʻoku ʻikai ke puli ki ha taha ʻi fale ni ʻiate kitautolu ʻa Mōsese. Ko e tokotaha eni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo unuhi mai ke ne fakatauʻatāina ʻa ʻIsileli pea mei ʻIsipite. ʻIkai ko ia naʻe fai ʻetau fakatauʻatāina, ko ia fakafofonga ʻo e ʻOtua, ka ko e ʻOtua pē naʻa ne fai e fakatauʻatāina. Pea ʻoku mahino pē ʻe heʻetau laulau ko ē ʻa e Saame ko eni, ʻoku mahino ai ko e tokotaha ia ʻoku ne ʻilo lelei ʻe ia ʻa e ʻOtua. Ko e tokotaha eni ia ʻoku ne feohi pea mo e ʻOtua, pea kuo ne ʻosi hanga ʻe ia ʻo ʻiloʻi pau ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli ki he tangata ni ʻa e ʻOtua. ʻOku ne falala kakato ki he ʻOtua. Kapau te tau sio pē ki he, ko e lotu eni naʻa ne fai, ʻoku ʻi heʻene ngaahi fakamatala, ko ia ʻOtua ʻoku ke taha pē koe ka ʻoku laulau ʻi toʻutangata. Mei he kuohili, ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni. ʻOtua pē ko ia, ko ia pē eni he lolotonga ni. Ko e sio ki he aʻusia ʻe Mōsese ko ʻene ʻiloʻi pau ko ē ʻa e ʻOtua. Pea fai mai taki fakakaukau, pea aʻu mai ki he tuʻunga ko eni. Pehē ʻe Mōsese, ko homau ngaahi ʻaho, ko e taʻu pē ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe 80. Pea ko homau vikiʻanga, ko e muna mo e ongosia. Ako mai ke mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho, ka mau utu ha loto poto. Kāinga, mahuʻinga ʻaupito ʻa e kiʻi konga ko eni he ʻeku vakai ʻaʻaku ki he meʻa naʻe tokanga ki ai, kiate au, hangē ʻoku fakamāʻopoʻopo ki heni ʻa e fakakaukau ʻa e lotu naʻe fai ʻe Mōsese. Ako mai ke mau lava fakafuofua homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ka mau utu ha loto poto. Kāinga, ʻoku kole pē, kapau te tau sio ki he malaʻe ako, ʻoku ʻi ai pē kakai ʻoku nau hanga ʻo faiakoʻi ʻa e ngaahi malaʻe kehekehe. Pea ʻikai ke lava ia ke ʻalu ʻa e tokotaha faiako ko ē he malaʻe sipoti, ʻo ʻalu ia ʻo faiako he tafaʻaki ko ia ʻo e kau toketā, pe ko e tafaʻaki ko ia ʻo e pisinisi. ʻIkai, kuo pau pē ke haʻu e tangata faiako totonu ke ne faiakoʻi ʻa e lēsoni ko ia ʻoku maheni ai. Ka tau sio heni ki he talanoa ko eni, naʻe kole hangatonu pē ia ʻe Mōsese ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo akoʻi, pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ʻa e sio ko eni ʻa e veesi mo e tuʻa ʻa e sētesi ko eni kia Mōsese pē ke akoʻi pē ʻa Mōsese. Ka ʻoku ʻuhinga Mōsese ke akoʻi e kakai kotoa pē, tau kau ai mo kitautolu. Ako mai ke mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho, kae lava ke mau utu ha loto poto. ʻA ia ko e ʻOtua pē naʻe falala ki ai ʻa Mōsese ke ne akoʻi kitautolu, pea ʻe lava leva ke tau fakafuofua hotau ngaahi ʻaho. Kāinga, kiʻi foʻi konga eni ʻoku ou ke tau kiʻi faifika. He ʻuhi ʻoku tau talanoa he taʻu ʻo Mōsese. Kiʻi konga eni ke tau kiʻi faifika. Kapau ʻoku tau sio ki he taʻu ʻe 70, tau fika pē ki he 70. Tau fika pē ki he 70, pea kapau ke pehē ke ʻalu atu ki he 80, pea kapau hangē ko e taʻu ʻa ʻAkesa, ko e maʻu taʻu ʻa ʻAkesa, ʻoku 94 ʻa ʻAkesa ia. Fakafetaʻi kuo ʻova ʻaupito ʻa ʻAkesa ia. Ka tau kiʻi fika ange, ko e hā ho tuʻunga ko ho taʻu motuʻa ko ē ʻi he taimi ni. Hā e tuʻunga ho taʻu motuʻa he taimi ni. Hanga ange ʻo kole ki he 70. Pea ke pehē, Kau aʻu ki ai ʻEiki, fakafetaʻi. Kapau te u kiʻi kole ʻe au hoku taʻu he taimi ni, toe pē taʻu ʻe 13 pea u mate au. Kapau ko e ʻalu ki he 70. ʻOku lōloa? ʻIkai. Moʻoni ʻa e pēteliake. Ko ʻetau nofo he māmani ko eni ʻoku fōnounou. ʻOku ʻikai ke lōloa. Kapau te tau nofo hifo ʻo fakakaukauʻi ʻa e anga e taʻu ko ē ʻetau fononga ʻoku ke lōloa. Kapau ko e taʻu ʻe 13 ko eni, siʻi tau nounou mo ia. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo akoʻi koe, pea mo akoʻi au, ke u lava fakafuofua hoku ngaahi ʻaho. Kae lava ke u tala atu poto. Ko e faʻē ko eni, ko e faʻē ko eni, naʻa ku maheni mo e faʻē ko eni. He naʻa ku tūʻuta mai ki he fonua ni mo e fāmili 2008, pea fili au he siasi ni ke u taki he youth. Naʻe saiʻia ʻa e youth ke mau faʻa ʻaʻahi maʻu pē kia ʻAkesa. Mai fakamoʻoni kia Viki. Pea mahalo ʻi he taʻu ko ē naʻa ku youth, pe naʻa ku toʻo tolu pe naʻe toʻo fā ʻa e tamai he youth ke mau ʻai haʻamau kiʻi meʻa pea mau haʻu ʻo ʻaʻahi mai kia ʻAkesa. Siasi, ʻoku ʻilo ʻa ʻAkesa ko e 2009 eni ʻoku ou talanoa ai. Ko ʻemau tau atu pē kia ʻAkesa, ko e lau veesi folofola ia ʻa ʻAkesa. Kuo taaʻi mai ʻe ʻAkesa foʻi langi ki he hala folau. Ka mau toe ʻaʻahi toko ua atu, veesi folofola. ʻAlu atu, veesi folofola. Naʻe ʻosi tokoto pē ʻa ʻAkesa ia he taimi ko ia. Pea ko e ʻosi ko ia e 2009, te u fetaulaki pē mo ia he te u ui au he siasi ke u tokoni he ʻevangeliō. Ko e meʻa tatau e faʻē ko eni. Pea u kiʻi fepulingaki mo e faʻē ko eni nai ʻi ha ngaahi taʻu. Kuo te feʻiloaki pē eni Setuata pea mo ʻAkesa. Mau atu, ʻoku kei lau pē ʻe ʻAkesa ʻene veesi folofola. ʻOku tau tui kau vaivai, tau ʻikai ke ʻuhinga pē ki he kau vaivai, tautolu kotoa pē. ʻE aʻu ki he fakaʻosiʻosi ko ē ʻetau moʻui, ʻe ʻasi e meʻa ko ē ʻoku ʻi hotau ʻatamai pea mo hotau loto. He ko e meʻa pē ia te tau lea ʻaki he taimi ki he taimi ki he taimi ki he taimi. He ʻi ai e taimi ia te tau ʻaʻahi tautolu ha kau vaivai, ʻikai lava nautolu lau ha veesi. Ka ko ʻetau ʻaʻahi ki he vaivai ko eni, ʻosi ʻi ai pē foʻi langi ko ia kuo lī ki he hala folau. Fakafetaʻi. Kuo toka e vaka he hala folau, he tālanga naʻe fai mei ai. Ke maʻu ha nonga he loto mate. Ako lahi, ako ʻi tautolu he faʻē ko eni. Ka ko e faʻē ko eni, kiate au ia, ko e faʻē fika. Pea ko e faʻē ko eni ia, ʻoku tonu ia ke kau he kau kete koula. He ʻoku ʻi ai e tangata faifekau ai ʻi heʻene fānau. Siasi, naʻa ku faʻa saiʻia au ʻi Tonga he faʻa sio he TV ʻa e ongo foha ko ia. Heʻene hanga ʻo malangaʻi totonu e kosipeli ki Tonga kotoa. Naʻe ʻi ai e kau setuata ai, kei toe mai ai ʻa e fānau he ʻaho ni. Naʻa ku fai fatongia ʻi he siasi ʻi Moʻunga Heamoni. Tau tui ko e faʻē ko eni, naʻe ʻikai toe ʻi ai ha meʻa naʻa ne fai. Ko e folofola pē naʻa ne akonekina ʻaki ʻene kiʻi fānau. Ka hangē ko e folofola ko eni, kuo tataki kitautolu ki ai, ako mai ke mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho. Siasi, ʻoku ʻikai ke lōloa ʻetau moʻui. ʻOku nounou. Kapau te ke fika he taimi ni ʻoku ke ʻi he 60, ka ke aʻu ki he 70, fakafetaʻi. Pea kapau te ke aʻu atu ki he 80, hangē ko e talanoa ko eni fika ʻa Mōsese, lahi e ngū, ʻo aʻu 80, fakafetaʻi. Ko e meʻa ia ʻoku tau fakatokangaʻi ʻe tautolu, ʻoku ʻalu ai pē ʻa e tokoi tokolahi ia ʻo aʻu pē ia ʻo matuʻotuʻa, ʻoku teʻeki ai ke nau liliu kinautolu ʻenau moʻui. He ʻoku ʻikai ha taha ia te ne akoʻi kinautolu. Kae fakafetaʻi, kuo akoʻi kitautolu ʻe ʻAkesa ʻa e mahuʻinga ʻa e teuteu ʻi he lolotonga ni. He ʻe ʻi ai e ʻaho te tau hangē ai ko ʻAkesa. Te tau tokoto. Ka tau ʻolunga ki he lango naʻa tau tā. Ko e hā e lango naʻa tau tā, ka ko ia e meʻa te tau aʻu ai ki he hala folau. Ko ia e meʻa te tau aʻu ai ki he moʻui taʻengata. Siasi, ko e fakalotolahi pē kiate kitautolu. Ko e taimi ko ē ʻoku tau lava ai ko ē ke tau fakafuofua lelei hotau ngaahi ʻaho, te tau fai e meʻa kotoa pē ʻoku hoa mo taau mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Talamonū atu, ʻAkesa, mo muʻa atu. Fakatauange pē mo e Laumālie ke ne tāpuekina koe, pea ʻi ha nonga ki he toenga e fānau. ʻĒmeni. Hiva te tau, himi te tau toe hiva ai ko e 400 ʻo e himi. Fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao puli fau, pea ne heka e afā mo hala he peau. Ne ʻave ʻa e lelei, kae tuku pē ʻa e kovi. Tonu ʻo kisa pē, ʻo kau pē ʻa loi. ʻO taivasi taʻelotu pē, kae kātoanga ia. ʻO fakafua Lasalosi, mo nofo ki he kaia. ʻI he lau atu pē, ka mou toki hiva mai pē ʻi he veesi 5. ʻAkai e ngaahi laumālie ʻo e kau maʻata. ʻOku nau tangi ʻi lalo ʻōlita. ʻEi, ʻe saunga nai ʻafē ʻa honau loto ni, kae tuku pē taʻefakamaau ʻa honau fakapoongi. Veesi 5. Ka maluʻaki mai ha ʻao ʻo ua e tuʻatama. Kau faifai pē ʻa tō, ko e koto tāpuaki. Kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mo kona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Veesi fakaʻosi, ko e tufunga ʻo e ʻOtua, ko ʻetau ngaohi eni. Ko ai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. Hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē, hā kotoa ʻamui. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko ē ʻoku ke fotu mo māʻolunga mo mahiki ange. ʻOku ʻikai ho tatau ha kaku. Ko e ʻOtua lahi. Kapau te mau ʻai kapakau, pea mau puna hake ki he tafatafaʻaki langi, ʻi ai pē ʻa e ʻAfiona. Kapau te mau fekumi ki he ngatangataʻanga ʻo e tahi, ʻi ai pē. Kapau te mau fekeli ki lolofonua, ʻoku ke ko koe. ʻIo, naʻa mo e meʻa ʻoku vavanga ki ai ʻemau fakakaukau ki mamaʻo, ʻoku pio pē ia ʻe hoʻo ʻAfio. Naʻa mo e meʻa ʻoku teʻeki ai ke mau ngutu ke mau lea ʻaki. ʻIo, ʻoku ʻosi ʻafifio pē ia ʻe hoʻo ʻAfio. ʻOni ʻa e hola ʻa Sēkope ʻo aʻu ki ha feituʻu lala. Pea ne pehē, ʻoku ʻikai taha ai. Pea ne mohe ʻo vakai, tā ʻoku ʻi ai e fuʻu tuʻunga ʻoku tuʻu pē, pea mei he kelekele ʻo tau ki langi. Pea ʻoku ʻalu hifo mo ʻalu hake ai ʻa e kau ʻāngelo. Pea toki pehē ai ʻe Sēkope, tā ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni, tā ko e matapā eni ʻo langi. Ke fai ai e felōngoaki māʻoniʻoni pea mo e ʻAfio. ʻI he efiafi ni, ʻoku ngali lala